Interlocutor Google o type khainai mano norok. Interlocutor mane mediator. Kokborok bai khe raibai. Mane ayangni kokbo bo khwnanai sapainai, yangni kokbo khwnanai sapainai. Abono hwno interlocutor. Interlocutor chongnai o dialogue process o Tipra Motha ebong Government of India ni bisingo je dialogue wngna thang tongo, abono chongnai wngkha Union Home Ministry, Ministry of Home Affairs, bo interlocutor chongwi rinai. Chwng Tiprasa rok asole tamo tamo nai? Bong biyal tamo? Tangwi Greater Tipraland sanjagwi tong? Jodio BJP ni shirsho neta rok, kendriyo neta rok sao, "Greater Tipraland ko chhod karke baki sab hum denge." Borok bo chini Greater Tipraland tangwi nang interlocutor khwnatung, khwnai saitung hai se Government of India no. Chwngbo khwnanai borok Greater Tipraland ko chhod ke baki sab le lo hwnma, o baki kya cheez hai? Chwngbo nainai abo hai. So interlocutor chongmani mo ekta oitihasik ghotona Tripura ni bagwi. Ar mwtwi hai interlocutor chongjakmani mo laibumao swijak tongnai. Chwng officially, authentically Government of India no chini sanmung tei naharmung no chwng tam hwnna abono blai yapharwi mannai, swi blai no hwnna bla likhito babe, in writing, chwng yapharwi mannai. So we welcome, boni bagwi no Tipra Mothani warriors rok tongthogwi Amit Shah jokhon oro phaikha, Honorable Union Home Minister, bo jokhon kok rwkha Maharaja no, je chwng interlocutor chongwi Tiprani, Tiprasa rokni mane problem no somadhan khainani hinwi jokhon sakha, Maharaja tongthokjakha, message chwngno rwkha, chwngbo chini down the line jokhon message rwkhai, Tripura gwnangwi Tipra rok baji phuti rwi tongthok khai, tongthoknani kok hai. Ebong tei kaisa ang kok sao, mo je tini dialogue process choli tongo, Maharaja no omono lead khlai tongo. So he is talking to the Government of India. Maharaja Delhi thangjak, ebong tini naki bo, tini Sunday, tini Guwahati o kiphil phainai, karon mo dialogue process o dui char jon borok khub important hai. Bini bisingo Assam ni Mukhyamantri Doctor Himanta Biswa Sarma is more very important. Tripura ni Mukhyamantri Doctor Manik Saha is also very important stakeholder in this discussion. Chini party ni chairman, His Highness Bubagra Pradyut Bikram Manikya ji is also a very important stakeholder. Tongnai Union Home Minister Shri Amit Shah ji, bobo very important stakeholder wngnai. Tarpore chini somajpoti rok, nini Koloi, Jamatia, Riang, chini je kwbangma hodani okra rok, borok bo oro stakeholder wngnai. Jotono twiwi kok sajaknai interlocutor ni bisingtwi. So dophai dophai meeting nai hai, omo kuno one man game ya hai se, kuno ek bekti sai rwkha hai hai ridi hwnwi mannai hai bo ya. Ba omo omo chwng sanu hwn sajaknai hai se. All everyone will be consulted and ekta bare minimum draft phainai, a draft ni uporo no ekta chukti wngnai hai se. Ebong a chukti bwswk time ni bisingo bastobayon ba implementation khlaina nangnai, a time bo aro mention tongnai. So, ang personally mone khaio, this is a great opportunity for Tiprasas. Mo hai sujuk mol brum brum no phaiya hai se. Onek bochor pore chwng muitu khai mano je Autonomous District Council manmani ulo mo buji tei kaisa chini bagwi belai kaham sep phaikha na hai. A.K. Mishra no interlocutor chongnani beparo angbo khwnakha, kintu official notification phaiyasak jora twi I cannot say, ang saimaya je A.K. Mishra no interlocutor hwnwi saimaya hai. Omoni bagwi Union Home Ministry theke kaisa notification phai. Khub agami koyek din ni moddhe no phainai. Phaikhai chwng joto sinai, chini a raibai sabo wngnai. Hambai. Hingke tabuk a din ni salo je kok Amit Shah bai koklam saimani salo, aboni tainwi ni salo Tripura hasteni Chief Minister Doctor Manik Saha je bo press ni bisingtwi sakha je Greater Tipraland eba constitutional solution ni bagwi Amit Shah bai kunu kok salaijakya hinwi je bo press o samani. Ang siya, Greater Tipraland ni bagwi kok sajakya na constitutional solution ni bagwi bo da kok sajakya hinwi sa ang siya. Tam sabo constitutional solution ni bagwi bo kok sajakya. Ang nije aro asukjak, ang bo kok sai phaio aro bahai khe Doctor Manik Saha a kok saka bahai. Entire dialogue to Greater Tipraland no base khaino sao. Ebong borok prokashye je kok sao, aro bo chwngno a kok sao je Greater Tipraland ei muhurte kintu chwng norno rinan moto poristiti o kwrwi. Tobe Greater Tipraland no bad rwi norok tamo tamo tei alochona khainan muchung norok nong sanmani ba chwng offer khaiman norok khana. So chwng saka, okay, in that case, daily daily to malai maya, sabon bisingtwi malainai. Interlocutor bisingtwi malainai. Very good. Tabuk chwng to chini Greater Tipraland theke uklogo phaiya koi. Greater Tipraland tabun tabun bagwi na. Ar reason no no chwng bo sannai. We will ask. Tipra Motha ebong Bubagra Greater Tipraland hoite tabuk kutulya koi. Kintu Government of India no chwng mono sana sujug mannai tabuk. Chwng tangwi Greater Tipraland sannan klai khai. Plus, Government of India chwngno Greater Tipraland ko chhod karke baki sab le lo, ma baki tamo, abo bo chwng khwnai mannai. So we have to go for dialogue. Tabuk dialogue khlailiya, sudu andolon no khlai tongkha. Toba Government of India tam rina nai, abo bo siglak ble chwng. So, taking all factors into consideration, Tipra Motha eba Tiprasani representative wngwi Tipra Mothani Bubagra ebong maybe few of his leaders, Samajpati, chwng Tiprasani pokho wngwi Government of India bai mo dialogue o thangmani belai kaham step. A jora tamo tamo offer khlaijak kha, abo khe abo discuss khlaijak. See, borok o kok no sakai. Nong tam problem, chwng saka chini funding ni problem. Chini borok no chwng develop khaini. Police chini thani kwrwini bagwi jora jora police no chwng phnangwi samung tangwi maya. Buini dophani borok no police no bebohar khai. Chini bolong, chini yaphao kwrwi, bagnani power kwrwi. Chini jaga bui dokhol khaio, chwng omono ari snamwi, ari bowi, chwng omono rokha khai miyang tongkhai. Chwng chini bwkhan dukhon kok sakha. Aboni bagwino kintu tini interlocutor chongjago ba chongjaknai. So, let interlocutor come, phaigra thungbo. Bo bai to dophai dophai dialogue wngnai. Ebong protyek bar jokhon dialogue wngo, aphuru note wngnai chini tamo tamo nangkukmani. Ebong Government of India tamo hin, amo chwng ma nainai. Ebong chwng Government of India no omon sagunai. Ei somosyani bagwino chwng khaino chwngno Greater Tipraland ri. Moto ekta sujug ble chini bagwi sanani. Interlocutor phaikhai Greater Tipraland ni dabi no no chwng place khlainai. But with reasons, rajnoitik slogan ni bisingtwi ya hai. Je Kumlwng Dukmali hati o 500 jon borok tikhlaiwi Greater Tipraland obilombe dite hobe, dite hobe, ba Greater Tipraland ma rwnai wngya khai choba cholinai, aptwi kok bai simi Greater Tipraland chwng san glak hai, with reason. Tamungwi Greater Tipraland Government of India Tiprasarno rina nangkha. Mo interlocutor ni bisingtwi chwng place khlainai. Hambai.